Malɛ ni ti nath kɛ nhiam. Riet in kɔn in bä lat tämɛ dɔ̱ŋ kɛ riet ti dɔ̱ŋ di ji̱ go̱o̱r to jiäk kɛ ji̱ kiɛ dee kɛ jiäk kɛ anyone. Duni ɔ kɔn in ti ji̱ dit bä kɛ lat kɔn go̱o̱r in wä dee kɔn ŋa̱c kɛ wä thok Nuɛɛr ci kɔn wä pa̱r wec. Riet in nhiam ŋu luɔt kɛ mɔ kɛ mi cɔal i̱ ɣöw. Ɣöw ci thok kuayni a thok Nuɛɛri cɔal i̱ ɣöw. Kɛ duɔ̱p ɛ ŋa̱c ɛ jɛ jɛ ɣöw mɛ lotdɛ ɛ wut mi thil nhian cɔalɛ ɣöw. Mi thil nhian cɔalɛ ɣöw. Riet dɔ̱diɛn ti kɔn kɛ to̱o̱r. To̱o̱r ŋu lotdɛ mɔ? To̱o̱r ɛ wut kiɛ ley mi tekɛ nhian kɛl. Mi tekɛ nhian kɛl ba cɔl i̱ to̱o̱r. Ŋakɛ to̱o̱r kɛ jɛn tekɛ nhian kɛl. Ɛn duɔ̱p bi ŋa̱c kɛ jɛ mɔ cɛn mi lɛ gɔrɛ bɛ ŋa̱c duni ɣöö cɔalɛ to̱o̱r ɛn ɛmɔ kɛ thok Nuɛɛri. A ti kɔn kɛ riet mi cɔalɛ do̱r. Do̱r ɛŋu lotdɛ mɔ? Do̱r ɛ mi kiɛ wut mi tekɛ duŋ cek kä tekɛ duŋ wutdä ba cɔl i̱ do̱r. Do̱r ram mi tekɛ rɛw duŋ wutdä kɛnɛ duŋ cek tekɛ jɛ puɔ̱nydɛ ba cɔl i̱ do̱r ɛn ɛmɔ. Ɛ riet mi bumbum. Thuɔ̱ɔ̱m ɛŋu lotdɛ mɔ? Thuɔ̱ɔ̱m ɛ wut mi la mɛn kɛ la kɛnɛ däk bɛ kuɛn bi cekdɛ bɛ dak, bɛ kuɛn nyɔk bi cekdɛ bɛ dak. Däkɛ jɛ kɛ kɔaŋ kiɛ däkɛ jɛ kɛ ŋu. Ɛn mi la ram la mɛn ka däk cɔalɛ thuɔ̱ɔ̱m kɛ ɣöö thilɛ ŋu, thilɛ ciek mi te cieŋ ba cɔl i̱ thuɔ̱ɔ̱m ɛn ram ɛmɔ. Buɔ̱t ɛŋu lotdɛ mɔ? Buɔ̱t puɔ̱nydɛ ɛ ciek mi ci dap. Ciek mi ci dap, ciek mi thil gaat, mi kɛn gaat min dap, cɔalɛ buɔ̱t kɛ thok Nuɛɛri. Buɔ̱t. Dee ra yaŋ kä dee ra raan, nɔmɔ kɛɛli ba cɔl i̱ buɔ̱t kɛ thok Nuɛɛri. Buɔ̱t ɛ ciek mi ci dap kiɛ ley mi ci dap. Kɛ ciek ba i̱ cɔl i̱ buɔ̱t. Ti kɔn kɛ kɛɛ, kɛɛ. Ci kɛɛ kä ma do̱cɛ kä, cɛ do̱cɛ kac, cɛ thun nuurɛ yan, wee wuni wɛɛ, kɛɛ, kɛɛ, kɛɛ. Kɛɛ mi luɔtkɛ, ɛ nyam mi ca kuɛn kä cɛ dak. Mi ca kuɛn ɛn nyam ɔ, kä cɛ dak ba cɔl i̱ kɛɛ. Jɛn ɛ luɔt kɛɛ, kɛɛ ɛ thok naath. Ɛn ram ca jiök i̱ kɛɛ, luɔt kɛ ni ɣöö jɛn ca kɔn kuɛn kä cɛ lɛn i̱ dak. Ba cɔl i̱ kɛɛ nɔmɔ. Ɛŋu lut riet mi cɔal i̱ luc ɛmɔ? Luc ɛ wut mi ci lɛt. Ram mi ci lɛt. Ram mi ci dap kɛ gaat. Luc ca jɛ use kɛ mɛn. Use kɛ jɛ kɛ wuni. Mi ɛ wut mi ci lɛt mi thil gaat cɔal ɛ luc. Wut mi thil gaat mi dee a dap ba cɔl i̱ luc. Nyɛ dhuɔɔri ɛŋu lotdɛ mɔ? Nyɛ dhuɔɔri kɛ thok Nuɛɛri mɔ lotdɛ ɛ nyam mi ka̱n kuɛn. Dee kɔn cɔl bä kɛ thok kuayni ɔ virgin, duni ɔ kuacä jɛ, duni ma ŋa̱cɛ loŋ, nyɛ dhuɔɔri ɛ nyam mi ka̱n kuɛn mi te dhɔr man kɛnɛ gua̱n. Ŋot ɛ cieŋ ŋot ɛ lo̱c ba cɔl i̱ nyɛ dhuɔɔri. Nyɛ dhuɔɔri tëëkɛ kuën mi bec bec. Kɛ ɣöö jɛn kɛnɛ rɔɔdɛ yar kɛnɛ wutni duundɛ te cieŋ kun man kɛnɛ gua̱n. Ba cɔl i̱ nyɛ dhuɔɔri ɛn nyamɔ. Nyɛ dhuɔɔri ɛ jɛn ɛ lotdɛ nɔmɔ. Kaw. Kaw ɛŋu lotdɛ mɔ? Kaw ɛ nyam mi pay kuɛn. Nyam mi pay wä cieŋdɛ. Mi pay wä cieŋdɛ ba cɔl i̱ kaw. Kɛ ɣöö jɛn tukdɛ kɛ cieŋ. Ba nyamɔ ba cɔl i̱ kaw. Ciek jɔkä ɛŋu lotdɛ mɔ? Ciek jɔkä mɛn lotdɛ jɛn ɛ ciek mi ci cɔwdɛ cɛ li̱w ba kiɛ ci cɔwdɛ ca jɛ näk. Ci kut duɔth ni jɛn kɛnɛ gaatkɛ. Ba cɔl i̱ ciek jɔkä kɛ ɣöö thilɛ cɔw. Mi ca kuɛn ɛ radädiɛn ca bi ŋot ɣöö cɔal jɛ ciek jɔkä. Ba jɛ cɔl i̱ ciek jɔkä ɛ ni mi ca kulɛ ka̱m ni ɛ radädiɛn mi mɔ ciɛ cɔwdɛ. Mi wee lim ni jɛ ko̱ dɔ̱ŋ derɛ tekɛ gaat. Ba ram mɔ ba cɔl i̱ ciek jɔkä kiɛ ba ciek mɔ ba cɔl i̱ ciek jɔkä. Kɛ riet ɛ ti ɛ kɛ riet ɛ kɔn go̱o̱dɛ tiɛm kɔn. Mi tëëkɛ mi jiääk mi te thi̱n, biɛ päl kä cɛ lar. Kä mi tëëkɛ mi cɛ ba̱a̱ny jɔɔr bi go̱r bä to bi comment kɛ ɣöö dee jɛ la̱th thi̱n. Dee kɔn riet tɔ dee kɔn ɛ ŋa̱c. Riet ɛ ti ni dee kɛn kɔn, dee kɛ kɔn luäk. Bäkɛ nyɔk kuën baaŋ, ɛ cɛn lan luɔtkiɛn. Riet ɛ can lat walɛ, ɛ ɣöw, to̱r, do̱r, thuɔ̱ɔ̱m, böt, göl, kɛɛ, luc, nyɛ dhuɔɔri, kaw, ciek jɔkä. Kɛ riet ɛ ti, kɛ riet tin nɛn in kɔn tin cieŋ, kiɛ ni ti kɔn in la ni la jɔr kua kui̱c ɣöö Nuɛri kui̱c mi cɔl kɛn kɛ di kɛ thok Nuɛri mɛn diɛl kiɛ thok Nuɛri mɛn ji̱ dit. Biɛ goro bä dee i̱ goro biɛ jakä bä kɛ ŋa̱c bä kɛ ti kuacä tɔ, kɛ ti ŋa̱cä tɔ bä naath bä kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal.